coisas. Tá? Não Voyages. Hum. Gente, eu sou um exemplo. A Sabrina é. Ah, que exemplo, mano. Tá maluco? Isso não é exemplo de nada, não, Gil. Salve, Zapateira! Moleque. Agora nós estamos no mesmo clã, né? Agora sim, mano. Pera aí que nós já tá começando já pra dar essa, essa notícia aí, né? Pra geral aí, né, mano? É isso, né? Vamos que vamos aí. Contrariando as estatísticas, né, velho? Pô, tô com a cara de casa aqui, ó, de Minecraft aqui ainda. Ah, não, né? Deixa eu tirar essa thumbnail de bosta aqui. É no YouTube, velho. Pera aí, rapaziada. Just a minute. Just a minute to start our live stream and say some bullshits about some players. And that's it. And hopefully you enjoy that. I'm having not Minecraft, you know. That's it. I think it's better for our YouTube channel and Twitch channel. We change some stuffs. That's it, guys. Salve, salve, rapaziada brasileira. So, guys, I'm Ponexter RTS. I'm playing, trying to play every single day when it's possible. Sometimes I can't, but tonight we are live to play, and I'm very happy. And I'd like to say thank you for everybody that's watching us. Hopefully you can understand my voice well. And if you don't follow us, please go ahead and follow me. And I need to pass a message in Portuguese for a guy, for this shit crapple guy, you know, for this bastard guy. Galera, é o seguinte, mano. Que eu não vou nem falar isso. Deixa eu ver se eu acho esse cuzão aqui, tá ligado?
Bom, vamos resumir aí, né, cara? Deixa eu ver se eu consigo localizar esse pilantra aqui. Isso aqui pra mim é pilantra. Pilantra, cuzão, safado dos bravos mesmo, né? O cara pegou o meu nick aí pra dar uma de bobo da corte pro clubinho da Lulu dele, tá ligado? Então eu vou abrir aqui no Stats aqui. Deixa eu ver se eu acho. Ai, caralho, mano. Eu vou ter que mandar esse cuzão também pra reportar. Deixa eu só printar aqui. E cara, uma novidade aí, né? A gente tá no VLHL, Valhalla, Legend, Legacy. Então, o cara já mudou o nick, né? Esse vacilão aqui, ó. Vou até postar aqui, ó. O cara tava usando meu nick aí, né? Tava usando Ponexstar, tá ligado? É um puta de um cuzão aí, né? Olha aqui, ó, o último nick dele. Eu vou printar, salvar. Pode mandar junto com os outros lá que eu tô mandando, né? Provavelmente ele deve ter mandado ele. Então, assim, mano, pra galera que acha que é viagem minha, né? É... Deixa os caras analisar lá, né? Cadê? Espessura. E também pra quem tá achando gracinha nessas porra aí, mano, vai tomar no seu cu, tá ligado? Principalmente quem me conhece de longa data aí. Se tiver achando da hora um retardado desse, ou você tem contato com um cuzão desse, mano. Mano, pra mim você não é amigo meu, você é um cara falso, tá ligado? Ah, tem graça? Tem porque o cara usa Ponexstar, tá ligado? É um puta de um cuzão, né? Então é isso, mano. E aí a galera que passa pano aí, a galera que. Ah, pô, Ponexter, tu tá viajando. Só dá um liga aí no segundo nick desse cuzão aí. Klaus. Klaus vacilão, né? Puta de um arrombado aí que não tem o que fazer, que tem achado graça em fazer isso. E se você conhece esse cara aí, mano, dá uma letra pra esse cuzão aí, velho, se possível. Mas, pô, eu conheço Ponexter nunca tá isolado de ninguém aí na comunidade, muito menos assistir live de cuzão, tá ligado? Então, salvado, mais que salvado, Mestre Sparks. Pô, mas se liga nesse cara aí, velho. Se liga nesse cara aí, velho. Que eu postei aí, mano. Se liga aí, Jadinho. Aí se alguém fala que eu tô de mania de perseguição, tá ligado? Ó o nick do cara, mano, querendo pagar pau pra mamar nós, velho. Esse que é mamar gostoso mesmo, né, velho? Esse aí é o cara que não tem o que fazer da vida, vai no Discord, acha que tem graça, né? Um tal de Klaus aí, não sei se é do clubinho da Lulu, se é real o Nick Klaus, tá ligado? Mas pra mim, mano, usar meu nick aí já é o fim da picada, né, velho? Ô Jardim, nós tá tentando evoluir aos pouquinhos, cara. Você viu ali que tem o, o original, né? O jogo original aí que tem uns bonecos de Minecraft e tem um bonequinho só sondando nós, tá ligado? E tem um GTA também. Obrigado, Jardim. Obrigado aí pelo elogio, mano. Animador de torcida, né, velho? E quem paga pau, quem troca ideia com esse cara e passa pano, velho.
Mano, vai tomar no seu cu também, tá ligado? Esse cara, pra mim já tem que tomar no cu, tá ligado? Esse é o pior, né? Mas quem é amigo desse cara aí, velho, vai mais ainda embaixo, mano. Vai tomar no cu lá embaixo mesmo. Vai tomar no cu. Mama o cara também, se você for amigo desse cara aí, velho. Que o cara é vacilão, tá ligado? Mamadores de Discord, né? Então é isso, eu não conheço o cara, mas pro cara tá aí usando meu nick aí, tirando onda, Bonexstar. Ai, que criativo, ai, que da hora, né? Eu vou zoar o Pônei. Fala, mano, ô Klaus, seguinte, mano, eu nunca te zoei, nem sei quem é você. Eu só quero que você vai tomar no seu cu e quem pagar pau pra ti também, tá ligado? Quem passar pano pra ti, mais ainda também. Vai tomar no cu gostoso aí, vocês tudo. E mama um ao outro aí, mano. Só me deixa eu sossegado fazendo minha live. E eu vou falar em inglês aqui agora, tá ligado? Porque é o público que a gente quer, né? Jadinho Sparks aí entende. Então é isso, mano. Mano, certeza que alguém aí que tem dificuldade de se aceitar. Ô, deixa eu baixar aqui, velho, esse som que tá muito alto. Aí, mano, eu desconfio de vários, cara. Mas esse Klaus aí deve ser. Mano, eu nem falo com eles, ô Jadinho. Na moral, tá ligado? Eu quero que se fodam, tá ligado? O duro é que essa galera vem atormentar aqui, né, mano? Estragar minha live aí, que é onde eu, de vez em quando, aí consigo levantar uma moeda, né, mano? E acabar atrasando o lado, tá ligado? Exatamente, Jadinho. Ah, é tudo ali, né, cara? Os caras que acham graça em coisa em onde não tem graça, né, velho? É, então, mano, eu não vou citar nome porque na minha cabeça, mano, que pode ser assim, mano, é o cuzão do Luke e do Balerion, tá ligado? Esse Klaus eu não conhecia, não, mano. Na minha cabeça era pra ser um dos dois, mas como agora parece que é um nick meio que real, aí, então é esse Klaus aí, né? É um cara que eu nunca vi na vida, nunca troquei ideia, não sei nem quem que é. E nós estamos aí, Valhalla Legacy. And that's it, guys. I'm trying to improve my prayer God. I'll be back to talk in English because the English public they are not asshole as we have some Brazilian assholes. Um, they create the same nickname as mine just to troll, but actually it's not fun. I don't like that. So I'm trying to report every nickname that I know that's not using right the conduct policy. So and I just can report the nicks and say for developers that I'm not liking and the game is not cheap. It's a expensive game. It's an expensive game.
And they should let, for example, people change the nickname on for fun games, not in ranked games. It's very bad for new players. Uh, and for myself as well, because I don't know why they like me too much, Those guys should need a kind of, not ban, but let them without playing for some days. It's okay. Or they can change the nickname. Should be good for Xbox. They have a cooldown to change the nickname on ranked games. Cause they always create a noob's account as 1.1k points to come to my live stream and annoy us, And they are 1.600. So I want to have a chance to beat. And I would like to have a good game as well. That's it, guys. But next time, why they create a kind of nickname that I'm not like, guys? People like that, I don't go to Discord to talk with them, to talk to them. I don't chat with them on WhatsApp groups. I just block them because it's not kind of something that I like to do. They are kind of assholes. They try to annoy me because they know they are jealous because I'm doing a stream and improving my setup and improving the way I stream. I improving my microphone because I have a sickness on my voice. So I need to just how can I say respect, I just need the respect. That's what I ask for them. They don't need to be my friend, If they only respect me, I'm happy with that. Yeah. I don't want to be friend of those guys. I just want to play and have fun with the game,
satt. Skipan. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Hver er ég? Já. Já, satt. Samþykkt. Já, ég vil. A til já, samþykkt. Já. Já. Já, ég vil. Skipan sækir Til fram. satt. Hver? Já. Já, ég vil. Skipan, ég vil. Samþykkt. Já, satt. Já. Ég vil. Satt. Já, já. Ég vil. Já. Not. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég satt. Já. Skipan samþykkt. Ég vil. Já. Já. Hver er það? Samþykkt. Satt. Já, já. Samþykkt. Hver er samþykkt? Já. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Ég satt. Já. Ég samþykkt. Já, já, satt. Ég vil. Já. Satt. Já. Já. Skipan, timbursveit. And I was talking about their guard, you know. I did nothing to those shit persons, shit people. What can I say? Only that, you know. Hver er þar? They are trash people. Hver er þar? Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Til já. Hver er þar? Samþykkt. Já. Skip satt. Já. Satt. Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Já, já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Til orustu. Samþykkt. Já, ég vil. Til skipan ég samþykkt. Já. Skip, já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt.
Tilbúin. Já. Hver er þar? Skipan. Skipan. Já, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já, fjósamaður. Hver er það? Já, ég vil. Tilbúið samþykkt. Já, já. Samþykkt. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Já, ég vil samþykkt. Til grösa ég vil ég vil. Hver er það? Samþykkt. Skipa, ég vil. Já. Já. Rótsveinn. Hver er þar? Tilbúin, samþykkt. Ég vil. Til atrás. Timbersveinn. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Skipan. Atrás. Samþykkt. Fjósamaður. Skipan. Já. Fjósama samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Satt til já. Sækið fram. Já. Skipan. Hver er þar? Já. Veiðimaður. Tilbúin. Veiðimaður. Skipan. Tilbúin. Atrás. Atrás. Hver er þar? Já. Tilbúin. Timbersveinn. Já, samþykkt. Samþykkt. Atrás. Hver er þar? Já. Satt. Hver er þar? Veiðimaður. Já, ég vil. Grjótsveinn. Samþykkt. Tilbúin. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Ég samþykkt. Já, ég samþykkt. Hver er já. Ég vil. Já. Ég já. Satt. Tilbúin. Ég satt. Tilbúin. Já. Já, fjósamaður. Atrás. Já, til orustuslag. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skip. Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Já, já, sækið fram. Skip. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin.
samþykkt. Tilbúin. Já, ég samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já. Something. Já. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Já. Skipan, satt, fjósemaður. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan til já. Sækið að rá. Tilbúið samþykkt. Já. Já. Til að rá. Sækið Já. Satt. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Já, satt. Ég já, satt. Ég já, satt. Ég vil. Já. Ég já. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Satt. Já. Hver er samþykkt? Já, satt. Já, samþykkt. Tilbúin. Já. Sækið fram. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Hver er það satt? Já. Já. Samþykkt. Já. Til orrustuslag. Já. Ég vil. Satt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Hver já. Skip. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Satt til orustu slag. Skipan. Skipan. Já. Ég atrás. Skip. Já. Tilbúin. Til samþykkt. Já. Skipan. Hver er það? Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Sækið. Tilbúin. Já. Já. Skip. Já. Til orustu slag. Já. Skip að rá. Til og samþykkt. Já. Hver er þar? Veiðimaður. Hver er já? Satt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er já? Já, samþykkt. Já. Satt.
Já, satt, ég vil. Já. Ég vil. Já. Skip samþykkt. Satt, já, samþykkt, já. Skipan. Já, ég samþykkt. Ég samþykkt, já. Tilbúin, já. Ég vil. Tilbúin? Samsveit. Skip samþykkt. Hver er þar? Já, já, satt. Tilbú, já. Hver er þar? Já, ég vil satt. Ég samþykkt. Ég vil satt. Já, skipan. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Skip samþykkt. Timbursveit. Tilbúin? Timbursveit. Hver er þar? Já. Timbursveit. Atrás. Já, ég vil. Skip satt. Hver er þar? Atrás. Atrás. Hver er það? Atrás. Já, samþykkt. Já, já. Ég vil. Satt. Já, samþykkt. Skip. Karl. Ég vil. Já, til og sækið fram. GG. Oh, e aí, hello, Lobits. Tá assim, ó. Skip atrás. O cara tá ganhando isso, winning. But we won't Grjótsveit. resigning. But now I need to resign. Want to say GG? No. Yeah, it was a great game, Master. Perks, not too bad, man. But anyways, we lost. I should win this game. It was a nice. Let's try to play some more games and see what's going on, man. Maybe you and Jadinho need to bring me lucky. Valeu, Jadinho. GG, mano. I need a little bit more coffee. Maybe to help me to play better. Thank you for your comment, El Lobos. Valeu aí do comentário aí, rapaziada do YouTube. Tamo aí na Twitch. Quem puder deixar um like aí pra nós no YouTube, né? Vou perguntar aqui pro pessoal aqui se pode, né? Aí, já deixei meu like. Putz, esqueci. Vou deixar. Darei o like. Não custa nada.
É, já deixei. Tá consagrado. É isso. É nóis, rapaziada. Vamos que vamos. Chama outro. Let's play some more games. Tô sim, velho. Tô jogando na ranqueada, mas tem uns pride de brasileiro que fica de conta fake, né? Pra poder. Ah, trollar, tá ligado? Tem uns caras que estão no elo de Something. 1650. Are you ready? Are you ready? Ó, o cara nada a ver também aqui, ó. Já? Something. Sa. Skipan. Sa. Você gosta é disso, fi. Mama. Til já. Jeg vil. Já. Til já. Tilbúin? Já. Grjótsveinn. Já. Falei pro cara, deixa de babar. Cara safado, me erra, trouxa. Yes. Yes. Vai. Tem graça não. Só pro clubinho da Luluzinha. Tilbúin. Yes. Are you ready? Are you ready? Tilbúin. Something. Que volte pro cara essa energia, mano. Já. Já. Veiðimaður. Hver er þar? Samþykkt. O cara gosta de ser arrogante e Til já. ideia é tudo torta, mano. No. Jeg vil. Sa. O cara arrogante pra caralho. Pra fazer um negócio desse, né? Tem que ser alguém muito arrogante, Skipan. Something. muito que se acha, tá ligado? Sa. Acha a última bolacha da passatempo, o último bis agora que as caixinhas tão pequenas, né? Tilbúin. Ég vil. Pra agradar Timbursveinn. uns otários aí também que passa pano pra esses cuzão, velho. Que nem tá ligado, velho. Jeg vil. Pô, sinto nojo, mano. Sinto nojo de ser brasileiro e conviver com pessoas assim, mano. Tem hora. Pessoa desse nível ainda que talvez. Porra, mano.
Esses cara é o que deixa o Brasil ruim pra fora, tá ligado? É cara que nem esses cuzão aí, velho. Não tem, Veiðimaður. não tem muita explicação não, velho. Something. Aí os caras vão dar de hipócrita depois, tá ligado? Till skip. Ai, porque não sei quem é xenofóbico. Mano, com esses pau no cu tem que ser mesmo, velho. Se foi com esses pau no cu, velho, dou muita razão pra quem fez xenofobia, mano. Tomar no cu, velho. Esses caras aí é os caras que atrasam a sociedade brasileira aí pro mundo, velho. Tem que se fuder mesmo, velho. E uma hora a vida cobra, tá ligado? Eu nunca fiz nada, mano. Nunca entrei na live desses vacilão. Eu nunca troquei ideia direito com esses cuzão, tá ligado? Posso ter feito uma brincadeira ou outra num grupo de Discord antes, quando eu tava, antes de perceber. Umas brincadeiras retardadas, antes de perceber que tinha gente querendo atrasar campeonato que o padrinho meu Skipan. fazia, né? Que era o único que tinha, querendo ou não, velho. Vocês querendo ou não, o cara tinha criado uma comunidade, tá ligado? E ele tinha um público sólido, mano. Coisa que vocês nunca tiveram, nem eu, tá ligado? Eu tô criando ainda. Então vocês, ao invés de fazer o Brasil evoluir, né? Não, vocês queriam ser o cara, né, velho? Vocês queriam ser o Light, mano. Jeg vil. Satt. Ou conquistar o que o cara conquistou aí, tá ligado? Indo com tudo prosa contra o que o cara fazia. O cara fazia um campeonato, vocês iam dar pitaco Jeg vil. Something. pra zicar, tá ligado, mano? Vocês são tudo bando de mau caráter, velho. Se o cara que fez o campeonato, vocês não tem que falar é nada, velho. Hver er samþykkt? E nem pagar pra ninguém jogar. O campeonato do cara é pra atrasar o lado do cara. Já. Satt. Já. Something. Jeg vil. Já. Já, ég sam. Já. Hilsa. Skipan. Já. Satt. Hver, já. Já, Já. Skifir something. Já. Jeg vil. Satt. Til. Jeg vil. Já. Til. Já. Tá ligado, né? Ó, que cuzãozice, mano. Tilbúin satt. Já. Ég vil. Depois a gente fala umas verdades, mano. Isso aí é coisa de gay, velho. Que não se assume, tá ligado? Ainda bem que nós temos gay aí na comunidade que já é assumido total, né? Satt. Já. Então, graças a Deus aí que esses caras se assumiram, né? Hver er það satt? Aí é. Fyrir þar. Tilbúin. Já. Sækið fram. Skisa til orustu slag. Fyrir þar. Já. Something. hver er þar? Skipan. Já. Ég vil satt. Já. Já, já. Tem outros aí que são gay, mas não se assumem, velho. Tem até cara casado aí Tilbúin. Jeg vil. Já. que tem vergonha de assumir a identidade. Something. Usa duas vidas duplas, tá ligado?
Pra mulher e pros, Are you ready? pra mulher e pros filhos é Skipan. Samþykkt. Ég vil. paga de macho. Grjótsveinn. Skipan. Ég vil. Mas se botar uma rola pra fora, Grjótsveinn. cai de boca. Já, samþykkt. Já, ég vil. Esses na moral mesmo, véi, tem que se fuder, velho, na vida. Eu nunca fui atrasar ao lado dos caras. Se teve alguém que foi muito cuzão comigo, foi um desses vacilão aí. Falava que minhas lives dava lag, que não sei o que. Viu que a galera tava engajando comigo aí. Tava fazendo umas transmissão da hora. Tava até cabeado aí, mano. Tá dando lag bosta nenhuma. Dava lag antes. Depois, quer dizer, que eu parei de cabear porque aí o cara inventar história. Chamava uns caras pra transmitir. A hora que ele via que era jogo bom, o cara roubava a transmissão dos caras, velho. Mó pau no cu, velho. Pilantra. Pilantra esse cara aí. Se for quem eu tô pensando, é um puta de um pilantra. Aí vai lá fazer o mocinho pra bancar o ricão e bancar o bonzinho da comunidade. É o cara que fez a turma se enturmar. Aí depois joga na cara que deu comida pros caras, mano. Mano, esse daí, velho. Esse daí é um lixo de pessoa, tá ligado? Jogar na cara dos outros que deu um frango com estrogonofe. Pô, isso aí é a coisa que minha mulher mais faz quando tá na hora de cozinhar alguma coisa que é simples fazer, né? Já, já. Aí o cara Samþykkt. mete mala ainda. Samþykkt. Já. E quis tirar o padrinho de todo jeito, viu que não conseguiu, né? Aí quer dar uma de bonzinho de novo. Ô, tem gente que é otária, né, mano? Acredita que esse cara é bonzinho, mano. Esse cara é um puta de um arrombado, cuzão, velho. Pra mim, eu só quero distância, velho. Ég samþykkt. Hver það? Tilbúin. Satt. Já, ég vil. Jamais queria estar jogando com ele, tá ligado? E o cara sabe disso. Aí ele vem porque realmente é muito cuzão. Olha esse cara aí então, mano. Os caras tão, sei lá, acho que já perderam pra mim aí numas contas fake. Pegou um arzinho, né? Que eu devo ter falado algumas verdades. O cara era mardito. Aí o cara, eu não sei, né? Tanta conta fake que o cara se esconde aí que. Tilbúin. Cara, Já. Ég vil. Satt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Hver er það? Samþykkt. Hver er satt? Já. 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 Tilbúin. Skipan. Já. Já. Já, satt. Timbursveit. Ég vil. Hver þar? Satt. Samþykkt. como que o cara meteu um fast heroic tão rápido assim, né, velho? Aí é foda, né, mano? Pelo menos a gente viu aí que é uns bandos de cuzão mesmo, tá ligado? Só do cara criar o mesmo nick que o meu, velho. Pelo amor de Deus, velho. Skipan. Timbursveit. Vai pentear a bola dos outros aí, fi. Que você ganha mais. Tilbúin. Você gosta disso mesmo, ué? Se assume, fi. Para de enganar sua família, velho. Se assume como você é, velho. Você não tem coragem, né, velho? Falar que você curte mamar uma rola. Tem uns aí que teve a coragem. Eu não preciso citar nome, mas eu admiro esse cara, velho. Tilbúin. Já. Foi o único desses Smurf cuzão aí que
O passador de pano, vamos dizer assim, que você assumiu, né? O resto é tudo baitola enrustida, velho. Os caras têm medo de te assumir, velho, de perder a família. Vai ser feliz, mano. Veiðimaður. Se assuma. Já. Conta pra sua família, não é pecado nenhum. Não é pecado nenhum, velho. E também não é Ég vil. demérito nenhum, tá ligado? O demérito é você ser um mau caráter, né, velho? Aí sim é, tipo, é mau exemplo aí. E o foda é que. Mais triste, né, cara? Que a comunidade tem uns babaca aí que não nunca vou falar de ti, velho. Que não sabe o que você aprontou. Aí você consegue Something. pagar de bonzinho, né, velho? Vai pra cima de nós aí que tá ligado. Toda a safadeza que você já fez. De comprar chip de celular pro Insanity jogar numa conta pra atrasar o lado do Eric no campeonato, mano. Hver Tu é um puta de um arrombado, velho. Samþykkt. Ég vil. Grjótsveit. Tilbúin. Já. Já, já. Cusão demais, velho. Tilbúið. Ég vil. Hver er samþykkt? Eu não sei da onde você tirou umas ideias disso aí. Eu acho que você era abusado Skip. na infância, velho, porque Já. não tem explicação, tá ligado? E agora você quer Já. se encontrar Ég vil. fazendo alguma coisa Skipan. de Adão, tá ligado? Grjótsveit. Pra ver se compensa os abusos Tilbúin. que você sofreu, tá ligado? Não sei se foi da sua família, ou se você era aquele carinha que só no condomínio não pode nem entrar celular Android, né? De tão boyzinho que você era. Ég vil. Só entra iPhone no condomínio seu, fi. Veiðimaður. Se tocar o, Já. se tocar o celular Android, você passa vergonha, né? Que é tudo riquinho, né, velho? É tudo riquinho, né? Você dá um toque de Android aí, você entra, você se esconde. Ah, não era o meu celular, não. De tão cuzão você é, mano. Capaz de mentir ainda que não era o seu. Já. Ég til orustuslag. Til samþykkt. Hver samþykkt? Só mora em condomínio, de altrinho padrão. Tilbúin. Skip. Atrás. Aí numa dessa aí, ó. O cara vem com umas histórias de perdeu a conexão ainda. Aí o cara puxa uma mítica. Agora é você, mano, que dá lag, velho. Tilbúin. Já. Tilbúið. Satt. Skip. Hver er þar? Tilbúin. Já, satt. Skip. Ég vil. Skip samþykkt. Toma. Toma aí, ó. Cadê? Tem o mais bonitinho, né? Mama e assume. Pra todos, menininho de condomínio, criado em bercinho de ouro, papaizinho, mamãezinha, vovozinha, vovozinho, não pode nem entrar com Android, né? No seu condomínio. De tanto status que você quer mostrar, fi. Yes. Tu, pra mim, é um
belo de arrombado e faz amor com o homem escondido da sua família. Pelo menos Lug se assumiu. É isso. Pau no cu, seu filho. Yes. É isso, né? Pelo menos nós tivemos uns caras que não tá nessa safadeza aí, não tá nesse bolo aí. Ou que tá o passador de pano, mas que é assumido, né? But let's talk in English, guys. Let's talk in English. I can't give you attention for those kind of people. I won't give you, uh, I told everything that those people are. I never will talk about again about some Brazilians. I just report and report and report and report until Xbox maybe they place some technology in a ranked game. You can only use one nickname, you know. That's the dream of mine. And for people who are starting playing, you know. Salvado, Fermento. Não tô muito bom aqui não, Fermento. Just talking about some improvement that in the world of RTS they should do for ranked games, you know. They shouldn't players change nicknames and they should get some timeout for people who is playing ranked game in and changing the nicknames. My friend, don't worry, man. Of course you go down. There are a lot of Smurfs, Fermento. Don't give a shit, man. Exactly, man. It's exactly, man. It's feeling boring for new players, you know. People who want still playing. The new players will desist to play and they are going to play on another game because of that, you know. They must fix those troubles about the ranked games. And that's it. That's what they should do for next actualizations, for next upgrades. It's very boring to play against low elo. It's boring for them to play against low elo, and they try to cover and won't play with the real nicknames because they are afraid to lose points. I don't know why, but it's some ego, you know. They feel bad when they lost points with the real accounts. I don't know why. I never changed my nickname. I don't feel fun on that. Maybe it's the same guy using the green color. I must report, and report. I'm doing that every day when I finish my live, but maybe it's not enough yet, but they are answering me. Maybe they are working on that, you know, to fix the same bullshit. Just to resign, save the nickname, and I need to pick
real OM stats because they asked me to do that. And the guy that used my nick, they asked me to send the ID, so the ID is easy for them. And here I can find the IDs. That's it. I must take the ID from the other guy for next time. I forgot to do that. Ah, he is using Klaus. I must send my profile. I forgot to send my profile really. They can check my games. Aqui. I don't know why they follow me a lot and try to do that. I hope I don't get any more some Smurfs. Salve, Mardão! Obrigado, velho, pela participação aí, cara. Eu tô falando de uns cuzão aí que vieram do do EE, tá ligado, mano? Não sei se você conhece essa tropa aí, todo um bando de retardado, vacilão, tá ligado? They are Balerion, Lug, Thunder, those kinds of people, you know? They are a trash people for myself, for my thoughts, man. You can understand English. Did you get your CRM? Merdão, did you get your CRM? Jadinho. Ah, mano, esses caras tudo um babaca, mano. Os caras ficam smurfando. They try to smurf me all the time, Breno. It's very sad for myself. And they complain about foreigner people and they talk about Brazilians, you know? The same guy again, you know? They are waiting. I'm playing
they use VPN because they are rich. You know, they live it. They were born in some rich family, and maybe in his house they can't use Android, only Apple phones, only the greatest equipment, and so they were created by their grandfather and grandmother. Uh, they never lived it before, so they thinking Smurf people as they are is funny, but it's not, you know. I only use my real nickname. I don't need to cover myself. I don't need to hide my nickname. I'm not coward. You know, they are 1600 or more, and they create fake accounts using maybe 130, 110, 100, and 100, 1000, and 100 only, just to try to annoy myself. I don't know why they do that. They should be good, you know. I never went to their live stream. I never complained about their live streams. And someone joking with us. Don't know why. This guy is could you or some good players find the game at the same time as mine and pick this shit person before? Can you do that? Sparks, Merdão, Jadinho, can you kill this fucking trash person? Or someone who likes our live stream, can you find a game at the same time I am? Or if you have the same level as mine, can you play against me? Cause I would like to play some real games, not against some trash Smurfs, you know? He's doing that again. Change for a green color all the time. He's just taking my time of streaming, and they are messing with my second kind of job, you know? Cause stream for myself, it's a way to earn more money. So I don't wanna play with some Smurfs tonight. They played your red, so you picky in a multiplayer game and find a game. Try to find a game with real players. It will be better. And try to play against him. It's much better than playing against some Brazilian
And we are in Valhalla Legacy. Now, maybe they are jealous. That's it. Many retired Brazilians. And they say, I don't like foreigner people. They always say that. I love foreigner people. They don't like some of them. Skipan, veiðimaður. They don't like Tilbúin. Já, samþykkt. Já, satt. Ég vil samþykkt. Grjótsveit. because they don't know how to talk properly with foreigner people, and they say a lot. Grjótsveit. Til skipan, samþykkt. And they find hair in an egg, just to be some retarded people. Já, skipan. Já, ég vil. Oh, I didn't realize Tilbúin. Já. we have a free resource. Skip. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Tilbúið satt. But it's better to do that, Ég no? vil. I guess. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Satt. Skipan. Já, samþykkt. Tilbúin. Já. Já, samþykkt. Ég vil satt. Ég satt. Ég já, samþykkt. Já, ég. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Ég samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já, satt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Já. Ég vil satt. Satt. Ég vil. So I not play ranked game because I need to report some trash person. Skipan. Samþykkt. Hver þar? Já, ég vil. Satt. Já, ég vil samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Já, satt. Ég satt. Satt. Skip. Ég vil. Samþykkt. Ég. Já. Tilbúin. Já, já. Tilbúin. Já, samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já. Ég vil.
Já. Hver þar? Ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Satt. Til. Já. Satt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Hver þar? Samþykkt. Já. Satt. Já, ég vil. Já, Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Hver er það? Mano, só pode ser o cuzão lá aqui. Ég satt. Já. Já. Ég vil. Satt. Skipan. Skipan. Ég vil. tilbúin. Já. Hver þar? Samþykkt. Tilbúin. Já, Tilbúin svo satt. samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já, já, ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Já. Atrás. Já, Mano, é o cara mesmo, velho. Hver þar? É outro BR samþykkt. safado, velho. Eu não vou nem falar nada, velho. O cara tava esperando pra ir entrar no game dele. Pô, eu não sei porquê, velho. Os caras tá querendo mamar eu, velho. Toda live que eu tô fazendo aí, os caras aparecem pra fazer graça. Não tem outro motivo, velho. Os caras querem fazer graça nas minhas lives aí, meu irmão. É isso, mano. Não tem. Não tem muito o que falar, não. Os caras querem pegar nós pra dar uma de bom samaritano no Discord deles. E acha que tá, tipo, fazendo algo da hora. Pera aí, galera. Só vou dar um pulo no banheiro ali. Dá mais um grau aqui na live.
Alô, alô, alô. Ah, o quartinho aqui ficou top, mestre. Aqui ficou top, hein? Deixa a mulher marcar muito aqui, né, já? É, tem até um espelhinho pra pôr, hein, mano. Vamos botar os bastão aqui do lado agora, filho. Nós tá evoluindo, né, cara? Até uns cabaços, BR aí que quer atrasar o lado, velho. Tá saindo som aí, rapaziada? Tá saindo som? Alô, alô. Boa, tá saindo. Tem que meter um espelhão no teto, um kit amor, né, mano? Essa farta aí nós tá grande, né, mano? Maleta do kit amor, kit, kit sexy, kit sexo, né, mano? Tem que armar um kit sexo aqui. Aí fica top, né, mano? E dá uma agilizada aqui uma luzinha um pouquinho mais melhor aqui também. Vamos ver se já dá uma melhora aqui. Aí, ó. Acho que agora ficou mais padrão ainda, né? Ou nem tanto. Botar o Jedi aqui. Quando é que o Jedi não para em pé, mano? Esse cara já era. Esse aqui é fraquinho, né? Vamos ver se fica bom com o Jedi aqui. Let's play some more games, guys. I think it's better. I have a low battery. I must leave. Thank you, Julius. I'm trying to spend all my money that I earn from to eat. I use it to buy my stuffs, and try to make it better experience for watches, for specs. That's what I'm trying to do. All money I receive, all money I must invest. That's what I'm doing. I hopefully you like it, bro. And thank you for your comment and presence here tonight. You legend, bro. Ég vil, já, timbursveit. Skip, ég vil. Samþykkt. It make me feel happy when I see some foreigner people watching us and talking to us. I feel very,
very good, you know. Skipan. Já. I feel happy when those things happen. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Other point is those shit people, they practice a lot of times, Tilbúin. Ég vil. Já. lots of time, and they're watching videos about Age of Mythology to improve. I have no time to do that, you know. Já. I have two child, and I'm married. They live, and I work hard to try to pay my bills in the end of month, you know. That's why, guys, Já. Skipan. Já. I complain about Office Smurfs, cause when I have time, when I get time, they know I don't like. It's not good for me. The energy they placing on myself will be back to them. No, Ég vil. it's a life. In life, when you do bad things to make other people having fun or just you having fun, and the other people is not happy with that, will be back for your life. Já. Tilbúin. Bad stuffs, Já. bad energy for your life, for your family, for your job. I don't hope that, but I don't expect that, but it's real, you know. I let everybody know that I don't like to play against players 1.6k rate, you know. I just wanna play with players with the same level as mine, Já. and they know that. And they do because they are bad people. I mean bad people, Já. really bad, you know. People that you can't trust, and people that you must stay away from them. Ég vil. Samþykkt. Já. Cause when you aren't close Veiðimaður. or in Discord call, they will talk bad words Já. about yourself. Even if you don't do anything. And they complain a lot against foreigner people. Then in front of foreigner people, they try to be nice. I love Iron Maiden. Ég vil. I really Samþykkt. don't like Boit very well because one time when I asked for a raid, he said, I don't know if he was joking. Probably he was, you know. He charged me $100, but I don't have $100 to buy a raid. Tilbúin. Já. Samþykkt. If I was a rich person, for sure, Hver þar? I wouldn't care. Skip. Ég vil. Satt. Já. Já. But for myself, it's too expensive. Já. $100. I can finish my setup, and I can almost buy my game chair. Samþykkt. Just not playing. Tilbúin. Ég vil. Já. Að ráð.
Já, ég vil, já. Satt. Hver er þar? Samþykkt, já. Tilbúin, já. Samþykkt. Ég vil. Skip, já, ég vil. Satt. Hver er samþykkt? Já. Skipan. Já. Já, ég vil til, já. Já, satt. Ég satt. Timbursveit. Já, satt. Timbursveit. Tilbúin, ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Satt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já. Satt. Skipan. Já, ég vil. Satt. Skipan. Hver er þar? Já. Samþykkt. Ég vil. Samsatt. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Timbursveit. Hver er þar? Já. Veiðimaður. Ég vil. Já. Já. Skipan. Já. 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 Hver er satt? Tilbúin. Ég, já. Já. Atrás. Já. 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 Hver er þar? Til orrustuslag. Skipan. Já. Satt. Já. Samþykkt. Já. Sækið fram. Já. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Skipan. Tilbúin. Skipan, samsatt. Samveiðimaður. Já. Já. Satt. Já. Hver er þar? Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Já. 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 Ég samþykkt. Já. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. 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 Ég satt. Til skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Ég satt. Já. Atrás. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég satt. Ég vil. Hver er þar? Satt. Já. Já.
Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já, samþykkt. Skip samþykkt. Satt. Já, tilbúin. Grjótsveinn. Tilbú. Ég vil. Satt. Já. Já. Skip samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Skipan. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin, samþykkt, fjósamaður. Veiðimaður. Hver er þar? Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Já, samþykkt. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Já, já. Já, samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Skip. Já. Samþykkt. Já. Satt. Tilbúin. Ég til orrustuslag. Að drá sækið fram. Skipan. Hver er þar? Já. Ég samþykkt. Satt. Skipan. Já. Ég til að drá sækið. Já. Já. Tilbúin. Já. Ég. Tilbúin. Ég já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Skip. Já. Ég. Já. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Hver satt? Satt. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Sækið. Já. Tilbúin. Skip. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Timbursveit. Já. Já. Ég. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Atrás. Já. Ég. Já.
skip satt. Hver er það til orustu slag? Skjá. Tilbúin, ég vil fjósamaður. Tilbúin. Ég vil. Ég vil samþykk, ég vil, já? Já. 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 Tilbúin. Já, samþykkt. Já, satt. Atrás. Hver er það? Já. Skip ég, já. Atrás. Atrás til orustuslag. Samþykkt, satt. Já era. Já era, mas eu acho que isso aí foi legit, tá ligado? In this guy play legit. Or I don't know, he played with his real rate. Nothing to complain. Just I don't like to play against people that they know they are going to win easily. You know, it's a cowards. They should play against some better opponents, not and the real elo they are. Let's go for my match, guys. Guys, I don't know, but if you wanna help me, you can give me. Você é um herói. Julises virou Ponexter. Oh, Julius. Letter E. Hey, thank you very much, Lucky. Thank you so much, Julius. I appreciate that, man. Thank you so much. I need 7 to beat the goal for this month. But thank Valeu, Julius. Thank you, man. Thank you. If you can do something to help us, I appreciate that. It will help me. Thank you very much, buddy. Thank you very much. Guys, if you can help me, you can do as Julius did. You can follow us. You can shop using our link. You can donate. And you can send a voice message, you know? Yes, we're learning, buddy. Thank you so much, Julius. I'm trying to improve day by day my setup and the place I do my lives. So any sub it's very important for myself, buddy.
And I just would like to say thanks. I don't know if it is the same my asshole, Tilbúin. but Veiðimaður. Já, já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Hver, já, ég vil. Hver er það? Satt. Veiðimaður. Skip, já, Já. já, veiðimaður. Tilbúin. Hver er þar? Skipan. Tilbúin? Tilbúin. I hope not. Ég vil. I hope this guy is a real player. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég veiðimaður. Hver er þar? Satt. Samþykkt. Já, skip, já. Já, samþykkt. Fake nicks are bad for the game, you know. It's horrible Já. for myself, Satt. for new players. Ég vil. Xbox should fix Ég vil. as Riot did in another company Tilbúin. Samþykkt. of games if they are increasing the number of players. Já, skipan. The first step is ban Smurfs accounts or give them a cooldown to Tilbúin. Ég vil. use another nickname. Place a cooldown Skipan. only on ranked games Timbursveit, because the new people Já. Ég vil. will never know their real elo. So Tilbúin. Já, skipan, satt, samþimbursveit, tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. hver er það Grjótsveit. ég vil? Satt, Já, skipan. Já, samþykkt. já, já. Timbursveit, Já, tilbúin. Ég vil. tilbúin, satt. Veiðimaður, skip, ég vil. Veiðimaður, Tilbúin. Ég vil. Grjótsveit. Sjá. hver er samþykkt, satt. Já, Tilbúin. já, ég vil. Samþykkt, Skipan. Satt. Ég vil. Hver er þar? Satt. Samþykkt. Veiðimaður. hver er þar? Já. Tilbúin, satt. Veiðimaður, skip, ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Já. Hver er þar? Veiðimaður, Já, skipan. Já, ég vil. já. Veiðimaður, Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Já. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Já.
samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Hver er þar? Tilbúinn. Ég vil. Yes, Julius. I'm trying to improve the way I'm streaming, Skipan. and I can't give him much attention for those people, Samþykkt. because they still doing this Já, ég vil. trash stuffs. They want attention. They are Samþykkt. lonely, Skip til orrustustað. lonely person. Satt. Samþykkt. Já, skipan. Tilbúinn. Já. Skipan. Tilbúinn. Hver er þar? Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Já, ég samþykkt. Ég vil. Já. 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 Samþykkt. Já. Tilbúinn. Satt. Skipan. Já. Satt. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Satt. Tilbúinn. Já. Já. Tilbúinn. Ég. Já. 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 Satt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Hver ég vil. Tilbúinn. Hver er þar? Skipan. Já. Já. Skipan. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Skip. Já. Ég vil. Já. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Ég vil. Skip. Já. Hver? Já. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúinn. Satt. Já. Tilbúinn? Já, ég vil. Já. Hver er þar? Grjótsveinn. Skipan. Já. Skip. Samþykkt. Hver er það? Ég vil. Já. Ég vil. Já. Satt. Satt.
Hver, já. Skip, ég vil. Ég vil. Satt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Skipan. Satt. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Að rás. Já, tilbúin. Ég samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Satt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Skipan. Já, tilbúin. Ég vil. Já, já. Til orðsturslag. Samþykkt. Ég vil. Já. Skjá. Hver er þar? Já, samþykkt. Hver er þar? Já. Tilbúin, ég vil. Grjótsveinn. Já. Já, tilbúin, ég vil. Hver er það? Satt. Veiðimaður. Já, samþykkt. Timbursveinn. Skipan. Skipan, hver er þar? Timbursveinn. Já. Ég samþykkt. Já, já. Satt. Samþykkt. Hver er það? Tilbúin? Já. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Tilbúin? Grjótsveinn. Ég vil. Samþykkt. Atrás. Hver er þar? Veiðimaður. Timbursveinn. Hver er ég vil? Já, samþykkt. Tilbúin. Til orðsturslag. Skipan. Tilbúin. Sækið fram. Satt. Hver er það? Já, samþykkt. Já. Skipan. Já, sækið. Já. Já. Ég vil. Já. Já, til sækið. Tilbúin. Fram. Já, samþykkt. Skip. Já, já, samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Að rás.
Skip, ég vil. Tilbúin. Já. Já, já, ég samþykkt. Sækið til sækið. Rás. Tilbúin. Já. Já. Skipa samþykkt. Til orðstu slag. Já. Samþykkt til, já, ég samþykkt, já, ég samþykkt, sækið, ég vil, já, já, samþykkt, já. Tilbúin, ég vil, já, já, ég samþykkt, já, að rás, skipan. Tilbúin, ég vil. Já, samþykkt, já. Tilbú, ég vil. Samsatt. Já, já. Hver ég vil? Samsatt. Já, samþykkt. Tilbú, já, ég vil. Ég vil. Já, fjósamaður. Já, ég vil fjósamaður. Skipan til orrustu slag. Samþykkt. Já. Já, satt. Já, tilbúin. Til orðstu slag. Ég samþykkt, ég, já, samþykkt, ég, já. Ég, já, ég vil. Tilbúin. Sækið fram. Samþykkt. Sækið, já, til... Thank you very much for the rule. What did happen? Já, ég vil. Let me check it. Oh, thank you, Safrat. 9534 9534. Thank you very much, my friend, Tilbú, samþykkt. for your rating. Tilbúin. Já, samþykkt. Hver það? Ég vil. Ég vil. Já. Grjót. Já, ég vil. Skipa satt. Ég vil. Já. Já, samþykkt. Ég vil satt. Já, satt. Ég satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já, ég satt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt.
Já, satt. Já. Satt. Skipan satt. Já, samþykkt. Já, satt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Já, satt. Ég vil. Satt. Hver er þar? Ég vil. Timbursveinn. Hver er satt? Timbursveinn. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Já, timbursveinn. Já, samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Satt. Atrás. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Hver er samþykkt? Já. Já, ég vil. Já, já. Skipan. Sæki. Já. Rós. Já. Sækið fram. Tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Atrás. Já. Skip. Já. Hver er það? Satt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já, já. Já. Atrás til orustuslag. Hver er það? Atrás. Tilbúin. Samþykkt. Skipa. Já, til atrás. Ég vil. Já, já. Tilbúin. Já. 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 Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Hver er það? Satt. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Skipa. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Timbursveinn.
Hver er þar? Tilbúin. Samþykkt. Timbursveit. Já. Skip til orrustuslag. Skipan? Tilbúin? Grjótsveinn. Tilbúin. Já, ég, já. Já, ég, já, já. Já. Já, ég vissan já. Hver er þar? Timbursveit. Skip, ég, já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Ég samþykkt. Já. Skipan. Já. Já. Ég satt. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Satt. Skip ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Atrás. Tilbúin. Ég vil. Skip samþykkt. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já. Hver er já? Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Timbursveit. Satt. Timbursveit. Hver er það? Satt. Já, ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Skipan. Timbursveit. Skip. Búkarl. Búkarl. Já. Tilbúin. Ég vil. Você está pronto? Oh, thank you very much for following me. Thank you, man. Welcome, everybody. It's not easy game. Veiðimaður. Já. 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 Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Skip. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Skipan. Samþykkt. Atrás. Já. Ég vil. Hver er já?
something satt. Já, satt, timbursveinn. Já, ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Tilbúin. Something. Tilbúin. Ég samþykkt. Hver er það? Ég vil. Já, ég samþykkt. Ég vil. Skjá. Hver er já til orustuslag? Já, atrás til já, atrás. Tilbúin. Atrás. Húka. Já, ég vil. Tilbúin. Já, Skipa. já. Já, hver er það til orustuslag? Skip. Já. Satt. Tilbúin. Skipa. Sækið fram. GG. Já, ég satt. Já. Tilbúin. Já. Grjótsveinn. Já, Já era. GG. Was the same guy I played the first two matches. I don't know why he likes to smurf us, but anyway, we tried our best. Welcome. And thanks million. Guys, I'm Ponexter RTS. Just to introduce myself to you. If you don't follow me, I invite you to follow me. I'm trying to reach 500 followers until the end of July, if it's possible, of course. And I ask you as well to give your private benefit if you didn't give it for another people. You can give it to us for free. You know, just clicking here, and all money I'm getting, I'm trying to improve my setup and improve my lights and the way I do my live streams. So hopefully you're enjoying, and you can also donate. You can chop using our link, and you can send a speak messenger. Thank you very much everyone who is here, and don't forget to follow us and say something in the chat. It's good for the algorithm. I'm trying to play every single day Age of Mythology. Sometimes I can't, but I play very often. And I like this game from since I was a kid, and now I'm 37 years. So I love this game. I didn't get better, but I love to play Age of Mythology. All versions of Age of Mythology are great,
But this one, it's amazing. I'm loving to play Age of Mythology Retold. So, the best version we have is the Age of Mythology Retold. And I'm trying to report for Xbox some Smurf that I have sure that they have account as 1.6 rating. It's a coward to Smurf now. I need to improve myself against people firstly with the same level as mine. It's not a good experience to play against people too strong. Just will lose. But I'm saying for them, don't smurf myself. Play with people as the same hating you are. And I know the people in Brazil that loves to do that. I'm complaining by email or Xbox about that. To change that only on ranked games or leave a cooldown to change the nicknames. It will be perfect. They don't need to buy them, to ban them, or do drastic situations, action. But it's good to them because there are a lot of new players, and those Brazilian guys always do bad stuffs to smurf them, so people won't have a good spirit and good experience. So I see. 3 weeks ago I was 150, 1.250, so now they are creating fake accounts and messing with my points. I like my points, so I would love to play this game against people from the same rating. Then when I get better, I don't mind to play against player 1.6 rating, don't mind. But now at this time, it's boring for myself. But it's okay. I still playing, but I will complain a bit. Since 2 weeks, with the money I got from streaming, I bought a webcam, I bought a new headset. Hopefully you can understand better my voice. And my next plan is to have a gaming chair. Gaming chair will be the last stuff that I need, cause I'm playing with the kitchen chair. So sometimes I got pain on my back. So the next improvement will be a gaming chair. Thank you for our sub, Julius. It's step by step I can get a professional place to stream. I must say thank you for our implication. You sent a lot of bling last month, and he sent me lots of beats. So the beats were very important to buy my headset
and also my webcam because of implication. I didn't realize when I was playing how much he was sending to us, but when I finished the game, I saw the beats and he sent me lots of beats. I must say thanks every day for Master Sparks, Metallo, much years. I don't know, guys, and God as well, you know. Something. And that's it. Skipan. Ég All the bad stuffs veiðimaður. the Smurfs has on Earth will be back the same energy. I Já, wouldn't like, veiðimaður. but the life is like that, you know. If you do something bad for one person, the energy you back to your life, because I believe that some people don't believe. Tilbúin. But I really believe. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Já. Ég veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúin, já. Ég vil. Skip satt. Timbursveinn. Hver er þar? Skip satt. Ég vil. Hver er það? Veiðimaður. Veiðimaður. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Satt. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Veiðimaður. Tilbúin. Veiðimaður. Satt. Skip. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver? Já. Satt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Hver er? Já. Já. Atrás. Skip. Já. Já. Veiðimaður. Hver? Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Já. Satt. Ég samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Skipan til að ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Skipan til ég. Já. Satt. Ég vil. Skipan. Samt. Já. Satt. Ég. Já. Samt. Satt. Já. Ég. Satt. Já. Já.
Samþykkt. Hver? Já. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Til orustuslag. Til að ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég til að rás. Já. Hver? Já. Skipan. Að rás. Sækið fram. Já. Skip. Já. Satt. Hver er þar? Ég vil til orustuslag. Tilbúin. Að rás. Tilbúin. Hver er þar? Já. Samþykkt, já. Skipan. Skipan. Samþykkt, ég vil. Hver satt? Til orustuslag. Til orustuslag. Já, já. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Ég að sækið fram. Já. Að rás. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil til orustuslag. Hver? Já. Að rás. Já, samþykkt. Satt. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Hver er ég? Já. Til að rás. Tilbúin. Já. Samþykkt. Til orustuslag. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Til satt. Skipan. Sækið fram. Hver er þar? Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Að til orustuslag. Ég vil. Skipan. Já, satt. Að rás. Hver er þar? Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Hver er þar? Skipan. Tilbúin. Já. Skipan. Að rás. Já. Hver er þar? Tilbúin. Að rás. Já, satt. Samt Timbersveinn. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Til satt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Sækið fram. Já. Já. Til. Já. Skipan. Tilbúin. GG. I want to say GG, but it was G. What do you think, guys? It was G. Guys, thank you very much for watching me. And if you can help us, you can send a Prime benefit. You can also shop using our link. You can donate. You can just follow me on YouTube as well, if you can. Or just leave the window open. It will be perfect. My last glass of coffee. And probably my last match. He was playing very well. I don't know how.
Veiðinat. Já, ég veiðimaður. Tilbúin. Satt. Veiðinat luz. Hvað? Já, satt. Grjótsveit. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Já, ég vil. Til skipan. Ja, skip satt. Til skip samþykkt. Ja, skip ég vil. Satt. Til já, samþykkt. Tilbú, ég vil, ég vil, samþykkt. Tilbúin, ég vil. Satt, samþykkt, veiðimaður. Skipan, ég vil. Til já. Skip, ég vil. Timbursveit. Tilbúin, veiðimaður. Tilbúin. Yes. We're picking some gods. Ég vil, In some good position. samþykkt. Ég vil. Samþykkt, satt. Ég vil. The map is not bad for us. Hver þar? It's a good map. Skipan? Satt, ég vil. Grjótsveit. Já, satt. Veiðimaður. Hver þar? Veiðimaður. Grjótsveit. Tilbúin. Skipan. Hver þar? Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Satt. Ég satt. Já. Samþykkt. Ég satt. Já. Ég satt. Já, grjótsveit. Hver þar? Tilbúin, samþykkt. Veiðimaður. Tilbúið satt. Grjótsveit. Skipan. Hver þar? Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Skip, ég vil. Can't see very well. Hver þar? What the hell, Iki? We took. Veiðimaður. Skipan. Samþykkt. Já. Já.
satt. Til já, satt. Ég vil. Hver er þar? Skipan. Satt. Ég samþykkt. Tilbúin. Já, já. Skipa. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Atrás! Tilbúin. Sækið fram! Atrás! Já! Sækið fram! Tilbúin. Ég satt. Já. Hver samþykkt? Skipan. Atrás! Já! Sækið fram! Atrás! Ég samþykkt. Satt. Ég vil. Skipan. Satt. Samþykkt. Ég vil. Skipa. Samþykkt. Satt. Skipan. Ég satt. Tilbúin. Samþykkt. Skipa. Samþykkt. Skipan. Já. Já, ég vil. Samþykkt. Skipan. Hver er þar? Satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Grjótsveinn. Skipan. Já. Satt. Samþykkt. Já. Satt. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Skip. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Satt. Samþykkt. Satt. We did a great raid. Hopefully it's enough. Skip. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver er satt? Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Já. Já. Hver er þar? Já. Já. Tilbúin. Grjótsveinn. Skipan. Grjótsveinn. Skipan. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Til ég samþykkt. Samþykkt. Ég satt. Já, ég vil. Já. Veiðimaður. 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 Tilbúin. Já. Satt. Atrás. Hver er þar?
Skipan. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Timbursveit. Tilbúin. Já. Já. Til orrustuslag. Hver er satt? Ég vil. Skipan. Já. Tilbúin. Atrás. Hver er þar? Já. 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 Samþykkt. Ég vil. Til orrustuslag. Skipa. Ég vil. Tilbúin. Já. Já, satt ráð. Hver er það? Já. Satt. Hver samþykkt? Já, ég vil. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Satt. Já. Tilbúin, já. Skipan. Hver er þar? Ég atrás. Já. Til orrustuslag. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Til orrustuslag. Skipan tilbúin. Já, til satt. Skip. Satt. Samþykkt. Ég satt. Timbursveit. GG. That's it, guys. Now I'm playing with the real players, you know, not Smurfies. So I'm feeling very happy. But the 3 first games, unfortunately, we got Smurfs, and unfortunately as well, there was a guy or gay playing with my nick account, you know. So too bad. Maybe this one. I can't see the old nicknames, but I've got the print screen. Look at this guy. So sadly, guys. Some one of you can say, "Oh, you complain a lot," but look, this guy Klaus was using my nickname just to draw. I'm not friend of him. I didn't do anything against him, and I don't know why he has fun doing that, you know. So I report again another situation, because I'm trying to report always when it's possible to Xbox, but for them to improve the situation, they don't need to ban at the first time, you know. Just if they continues doing that, should be good. If they time out then for a while, just to then realizing that the things that they are doing are not cool. Or the other players, you know, just try to lock in ranked games, only ranked games. They could use fake accounts for
for playing with their friends. But in ranked games, the experience of the game is not cool for people who is starting playing, for ourselves, for other people. But I don't know why they do that. Guys, thank you so much. Thank you so much, Safat. 59534. Thank you for your raid, bro. I don't know you, but it helps me a lot when I have many people watching me. So it's helped me. You don't know how much it will help me to increase my goals of June until the end of July. I need 60 people following me to reach my first goal. The dream goal is to have 500. No, the main goal is to have 1K followers. Should be great if I have 1K followers. Should be very great. So hopefully, if you are liking our live stream, just follow me, guys. You don't need to pay anything to follow. You know what I mean? Just click in the button. It will help me a lot. I know sometimes hard because you have your favorite streamers, but give them the chance, the opportunity to get more money and improve more my setup and how can I say, lights. Ô, Gamini, ainda bem, cara, até que enfim peguei um que vai ser mais fácil, né? Porque tinha uns cabaços aí me esmorfando no começo, velho. Tava foda, Gamini. Os caras fazendo na maldade, tá ligado? Ainda bem, né? Ou não, né, cara? Tem uns caras que burlam essas paradas aí, velho. Yes, he's playing with control, so I must win this match. I would love to win, you know, but actually sometimes we don't know. Probably he plays better with control. Who knows? Actually, I don't. But if he has the same level playing with control, we must win this match for sure, you know. Gamini. Se o cara tiver o mesmo level nosso aí, quer dizer, ou tiver jogando com controle real, né, mano? Obrigação nossa aí de ganhar, né? Dá pra perceber, né, no meio do jogo aí, se o cara tá de controlinho mesmo, ou o cara fez um esquema pra aparecer o ícone do controle. Eu não sei, cara. Eu não duvido mais nada de alguns brasileiros aí, cara. Tomara que seja verdade aí. I hope it's true. He's playing with control, then I can get my points back. But look at the score. You know, it's very similar. So maybe he just using
the icon of control, and we don't know. Hver er ég vil? I don't know. Útsveinn. It's real. If it's real, I will win for sure. But if it's not real, and he's trolling us again, Tilbúin. Ég vil. Skipan. I won't win. Looks too close the score, you know. So I don't know if it's true, if he's using control. Like I mean, or he just discovered the way to use the control icon. Samþykkt. Ég vil satt. Ég vil samþykkt. Because our rating, our points are very similar. So look, he ups worse than us. Tilbúin. Ég vil. He's not playing with control, man. It's sad to say, but he actually is not playing with control. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Veiðimaður. It's very similar score. I can't believe the guy with control Hver er can have the same score as mine. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Maybe it's Mr. Son or cousin. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Or someone as the Rapple using control. So only if it's a Skip. Satt. Ég vil. professional Samþykkt. player Skipan. using control, he will beat us. Satt. Já. Satt. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Satt. I should stay attacking. Já. Skipan. Hver er þar? Já. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Hver er það? Satt. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Did you see Agamemnon? Look at his score. Samþykkt. Satt. It's not Lucky. People who plays, Hver er people þar? playing with Já. control. Samþykkt. Timbursveinn.
just found a way to appear the control icon. Tilbúin. Samþykkt. But for sure, he's using mouse. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Ég vil. Já. Satt tilbúin. Ég vil. Já. Hver er það? Samþykkt. Ég vil. Satt. Já, samþykkt. Já, hver er þar? Tilbúin. Skipan. Já. Samt já. Tilbúin. Grjótsveinn. Skipan við fjósamaður. Hver er satt? Já. Atrás. Já, hver er satt? Já, samþykkt. Já. Skipan. Já. Veiðimaður, veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Já, já. Já. Ég vil. Satt. Tilbúin. Hver satt? Ég já. Samþykkt. Skip satt. Fjósamaður. Timbursveinn. Tilbúin satt. Ég já. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Já, skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Hver er samt satt? Já. Skipan. Ég samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Satt, samþykkt, satt. Ég vil. Samþykkt. Til ég vil. Til orustu Já, slag. já, Skits. ég vil. Hver er já? Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Satt. Ég já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Já, satt. Ég vil. Hver er þar? Ég vil. Tilbúin. Atrás. Já. Tilbúin. Sækið fram. Til orustu slag. Já, já, já. Atrás. Já. Ég já. Samþykkt. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Skip satt. Ég vil. Hver er þar? Fjósamaður. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Já. Ég vil. Já, ég vil. Já, já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Já, já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, satt.
Ég vil. Timbursveit. O cara tá tirando, né, Gamin? Joga com controle nada, fi. Tilbúin, samþykkt. O cara só meteu o íconezinho mesmo, ó. Já, Tipo assim, não faz sentido, velho. Nenhum cara tá fazendo uma gameplay dessa com controle. Só se for alguém muito bom no jogo. skipan. It make no sense, the control icon, no? Because he's playing so well. And should be impossible to play like that using control. Já, Tilbúin. Ég vil. Satt. tilbúin. Ég samþykkt. Hver er þar? Satt. Look, Já, skipan. Sækið fram. Já. Já. Satt. Já, Atrás. já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já, til orustuslag. Já. Til orð samþykkt. Já, tilbúin. Sækið fram. Hver er satt? Til já. Skipan. Skipan. Já. Ég samþykkt. Samþykkt. Skipan. zero chance, Gamin. O cara tá jogando com controle, fi. Til já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. He's not playing with control, man. He just another joker. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Hver er þar? Já. Veiðimaður. Skipan. Timbursveit. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já, tilbúin. Skipan. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já, já. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Ég, já, já. Atrás. Tilbúin. Satt. Já. Já. Skipan. Ég, já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég satt. Já. Ég, veiðimaður. Sorry to say, but this guy is not playing with control, man. It's impossible to play like that Samþykkt. using control.
No way, man. Only draw. Hver þar? Samþykkt. Ég vil. Ég vil. I played this game since long time. Never saw one person in life playing so well using console control. Já, ég vil. Hver er það? Já, búk satt. Skipan. Hver er samtilbúð satt? Tilbúin? Já, ég satt, ég satt, ég vil. Já, já. Tilbúin. The fuck? Ég vil. Hver er þar? Satt. Grjótsveinn. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já, samþykkt. Já, veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúin. Samþykkt. Grjótsveinn. Skipan. Ég vil. Timbursveinn. Já. Timbursveinn. Skipan. Tilbúin. Timbursveinn. Skipan. Satt. Samþykkt. Timbursveit. Ég vil satt. Ég vil. Skip, já. Samþykkt. Ég vil satt. Tilbúið samþykkt. Já, já. Skipan, hver er það? Skip, já. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já, já. Hver ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skipan, já. Ég vil. Já, já. Samt Timbursveinn. Satt. Atrás. Tilbúið. Já. Já, ég vil.
Hver er þar? Skipan. Timbursveit. Grjótsveinn. Tilbúinn. Hver er þar? Timbursveit. Til orustuslag. Skip. Já. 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 Já, samþykkt. Skipan. Ég vil. Já, samþykkt. Já, já, satt. Hver til orustuslag. Ég vil. Já, samþykkt. Atrás. Hver er þar? Já, til orustuslag. Tilbúinn. Já. Tilbúinn. Ô, mano, tu vai passar pano pra esse cara que joga com controle mesmo? HMI. Você acha que o cara joga com controle mesmo, velho? Tá tirando onda, hein, velho? Qual que é a tua, velho? Faz sentido não, velho. It don't make no sense, man. This guy just trying to annoy us cause he didn't play with using only control. Do you know what I mean, guys? It was impossible to play like that using control console. So there are a lot of stuffs to Xbox fix. This is one of them. But we must report everything that we are not happy. Then they can thinking about and see if you are right or not. So let they decide. So feeling very bad when something like that. Goes on. But anyways, I'm trying like a punch bag, you know, punch machine. I have some Brazilian that they are not happy because many people are helping us, so they are jealous and lonely of doing that. Esse daí não joga com controle nada, Gamini. O cara só pagou que jogava, velho. Nem a pau esse cara jogar com controle. Dificilmente. Guys, I will play my last game of night. I hope you will stay with me until the end of this match. The last match now. We are playing in VLHL Clan. It means Valhalla Legacy. Sparks Clan, Jardinho Clan, Zapatas Clan. So, only good people. I'm happy. Tilbúinn. Veiðimaður.
Já. Já, ég vil, samþykkt, ég vil, samþykkt, ég vil, ég vil, samþykkt, veiðimaður. Skipan, ég timbursveit. Tilbúin, samþykkt. I try to put my Já, skipan, whole ég vil. focus in this mat. Já, samþykkt. Ég vil. Já, tilbúin, já. Hver er þar? Skipan, veiðimaður. Hver er þar? Satt. Já, ég vil. Já. Tilbúin, veiðimaður. Tilbúin. Já, samþykkt. Hver er þar? Samþykkt, já, timbursveit. Já, veiðimaður. Tilbúin, Satt, hver veiðimaður. er þar? Veiðimaður, ég samþykkt. Satt, ég vil, samþykkt, veiðimaður. Skipan, ég vil. Timbursveit, Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já. Very good spot of hunt. Já. Skipan. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Já. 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 satt. Já, satt. Veiðimaður. Tilbúin, ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Samþykkt. Já, satt. Sjá. Samþykkt. Já, ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Satt. Grjótsveinn. Tilbúin, já. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúin, já. Já, samþykkt. Ég vil. Satt, ég vil. Hver er þar? Já. Skipan. Skipan? Satt. Timbursveit. Tilbúin. Já, samþykkt. Grjótsveinn.
Já. Satt. Já. Skip ég já. Samþykkt satt. Samþykkt, já. Ég vil. Tilbúin. Hver er þar? Tilbúin. Satt. Til skipan, já. Skip, já. Já, samþykkt. Skipan, ég vil. Já. Hver er satt? Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt, já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt, já. Satt, ég vil. Já. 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 Samþykkt. Skip samþykkt, satt. Hver ég vil, samþykkt. Já, já. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Ádrás? Já. Hver? Já, ég vil. Skipan? Já. Veiðimaður? Já, atrás. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Skipan, hver er þar? Til samþykkt. Tilbúin. Satt. Ádrás? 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 Atrás. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Já. Til orustuslag. Skip satt. Já, já. Til orustuslag. Ég, já. Ég, já. Ég vil. Skipan? Samþykkt. Tilbúin, ég vil satt. Tilbúin. Hver satt? Já. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég vil satt. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Atrás. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Skipan ég vil. Timbursveinn, fjósamaður. Fjósamaður? Já. Tilbúin. Satt. Já. Ég já, satt. Ég vil. Ég satt, já. Ég satt, já, satt. Ég samþykkt, já. Ég vil. Satt, já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt, satt. Já. Grjótsveinn. Ég vil, já. Ég vil, satt.
þar? Atrás. Skipan. Grjótsveinn. Já. Fjósamaður. Tilbúin. Já. Hver er þar? Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Til ég vil. Satt. Skjá. Já, samþykkt. Tilbú. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég. Já. Ég. Satt. Já. Hver er þar? Samþykkt. Timbursveinn. Já. Já, ég vil. Satt. Tilbúið. Já, samþykkt. Já, ég vil. Satt. Já. Ég veiðimaður. Satt. Ég vil. Skipan. Hver er það? Skip tilbúin. Já. Já, samþykkt. Já, ég satt. Skipan. Satt. Tilbúin. Hver er þar? Já, til orustuslag. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já, já. Skipan til orustuslag. Já. Sag já! Já, já. Tilbúin. Já. Tilbú. Hver er þar? Atrás. Skipan. Já. Til orustuslag. Skipan, já. Já. Tilbúin. Ég grjótsveinn. Til já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já, ég samþykkt. Já. Tilbúin. Til orustuslag. Til orustuslag. Samþykkt. Já, satt. Já. Já, samþykkt. Satt.
Ég vil. Ég vil. Já, já. Ég vil. Hver er ég? Já, já, atrás. Tilbúin, já. Ég vil. Samþykkt. Já, satt. Skip til orustuslag. Tilbú. Já, já, samþykkt. Já, já. Hver er samþykkt? Atrás. Ég vil. Já, atrás. Já, til orustuslag. Skip, já. Já, til orustuslag. Já, tilbúin. Já, skipan, atrás. Tilbúin til orustuslag. Sækið fram. Satt. Ég samþykkt. Hver er já samsatt? Hver er það? Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Já, já, já. Sækið atrás til orustuslag. Ég samþykkt. Tilbúin, já. Já, atrás. Atrás. Tilbúin, samþykkt. Samþykkt. Já. Til orustuslag. Já, sækið fram. Já, satt. Tilbúin, ég samþykkt. Skipan, tilbúin, ég samþykkt. Ég vil, samþykkt. Já, já. Til orustuslag. Ég samsatt. Já. Satt. Ég vísa samþykkt. Skip atrás. Tilbúin. Atrás. Skip, samþykkt. Já, atrás. Skip. Ég vil. Já. Tilbúin, ég vil. Já. Já, samþykkt. Já, samsatt. Skipan. Já. Já, já. Skip. Já. Sækið. Já. Til. Atrás. Tilbúin. Til orustuslag. Já, ég vil. Samþykkt. Veiðimaður. Ég samþykkt. Satt. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Sækið fram. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Ég, já. Já, já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skip. Ég vil. Já. Skipan. Atrás. Skipan. Já. Sækið fram. Já. Tilbúin. Já. Já, já. Hver er það samþykkt?
Sækið tilbúin. Já. Hver er þar? Ég vil. Skipan. Skipan, satt. Timbursveit. Já, ég vil timbursveit. Hver er að? Hver er þar? Ádrás. Veiðimaður. Skip, já. Tilbúin, samþykkt. Timbursveit. Hver er það? Ég vil. Satt. Samsagt. Já, sækið fram. Það til ég vil. Skipan. Satt, timbursveit. Já. Hver er samþykkt? Grjótsveitn. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Grjótsveitn. Já, Samþykkt. hver er það? Samþykkt, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Já, ég vil. Satt. Grjótsveitn. Skip samþykkt. Tilbúin. Já. Satt. Skip, ég, já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Ádrás. Já. Já, Skipan. ádrás. Tilbúin. Hver atra? Skipa ádrás. Já, ádrás. Samþykkt. Skissa. Búkarl. Búkarl. Já, búkarl. Ádrás. Hver er þar? Grjót. Já, já. Atrás. Já. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Já, já. Hver er þar? Ég vil. Satt. Sorry guys, GG. Two last games, we lost. Just need to report some games and we go to bed. Thank you so much guys for watching us. Let me see who is playing Age of Mythology. First of all, thank you for the raid, Paul. And second, thank you for who watching us and TPS and subbing. Thank you very much, guys. I see you next time, and hopefully I will get my game chair to the end of July as well. But thank you very much, guys. I see you next time. I'm Ponexter RTS. I'll do my presentation. For who doesn't know, follow me if you can.
Just follow me if you can. And life and it Baxter, I don't yes, more than lab in only line for strain. If you can do something to help us, I appreciate that. It more than welcome. That's it, guys. Be more than welcome here. Just to stay for the rating. We need 2 more. It's okay. Yuli he's gonna be happy. I see you next time, guys. Thank you very much for your presence and all of you. Thank you for the raid. Προσέχεις βούλο. Ναι, μάλιστα. Λέει βούλο. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Valeu, rapaziada do YouTube. Thank you so much, guys, from YouTube TV. I just will send a raid for some players that I know they play very well. Μαλβούλο. Ναι, έστω. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Ετοίμος. Πρόσεχε. Βούλο. Ναι. Πρόσταγμα. Έτοιμη. Έσβριτο. Πρόσεχε. Λέγε. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Πρόσεχε. Πρόσεχε. Έστω. Ναι. Λέγε. Ετοίμος. Λέγε. Λέγε. Πρόσταγμα. Έχεις μάχη. Λέγε. Τώρα. Λέγε. Λέγε. Thank you, guys. See you next time.